Arju pon nang ako pini labangso kachesong along mate kadokave Karbi pute Karbi ladak song dhorom chipupe pen pen anu kaprek pen ako arju pon sunik thulang. Aphrangsi la pherangke atum aphan tame chorolo. Song dhorom chipupe pen pen media atum mata nangchetongdun, bangso media channel kopilo? Karbi Anglong? Oh, Karbi Anglong TV9 News. Lasi alanglitum tame, media atum tame, Karbi pinak saide apot keklem abang pu atum ta. Karbi tangte Karbi pu kevang apot alanglitum aphan chorolo. Lalo pini abangke Karbi Anglong arat aning kithi aning kipung ke PGR, VGR alongle along eviction serak noi. Eviction a-notice abangke ni 15 pachobai detlo, non anta eviction thekthedetlo, aning kipung saidetlo, lasi pini abangke democratic aron ateng pensi ilitum chesonglo, ingsamjin ingsamet pen. Lasi mo demo